Йеменера даийтина долу деши дуй, иза дӀасадоькъучул Делан элча. Цхьа виъ стагана декъна-кх цо иза. Турпала Йеменера даийтина ду иза. И виъ стаг мила ву аьлча, именно виъ стаг ву, ну, тайпанаш дац, церан хьалхара нах бу-кх. Уьш ийманехь чӀагӀбелча, церан тайпанаш дуй, уьш а чӀагӀлур дуй хаьа, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ийманехь. Цара иман дилла дуй хаьа. Хьалха верг вуй, цо иман диллича тӀаьхьа богӀуш буй, цара иман дилла дуй хаьа. ТӀаккха Зул-Хувайсар бохуш, Зул-Хувайсир бохуш цхьа стаг ву-кх. Оцо олу-кх, хьаовгӀий. Бану Тамим бохуш долу тайпа дуй, цу тайпанах ву иза. Цо олу-кх: «Я РасулаллахӀ, – олу цо, – иӀдил, нийсо е», – олу. «Ахь еш ерг нийсо яц хьуна», – олу. Аллаху акбар. Ва Дела. Муха эр дара? Вала зуза ма деза. «ИӀдил», – олу. «Нийсо е», – олу. Кхечу нахана а кхачийта боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха Делан элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам, хьенех олу: «Ша а нийсо ца яхь, хьайн ю нийсо», – олу. Дакъазавала хьо Делахь, олу. Дакъазавала хьо Делахь, ша а нийсо ца яхь, хьайн ю нийсо, олу. ЧӀогӀа Делан элча оьгӀазвойту цо. Ойла Делахь. Делан элчано муха эр ду и санна дерг ала. ХьагӀ лаьцна цо. Ша хьагӀ лацар бахьана долуш Делан элчано деш дерг дуй, захирехь тӀехула хьагуш дерг нийса хӀума дац, тӀехула. ХӀунда аьлча виъ стагана бен луш дац, вукхарна луш дац. Амма Делан элчано динарг дарий чухула хьаьжча, чӀогӀа маслахьате хӀума ду и. Оцу виъ стагана и деши далар чӀогӀа маслахьате хӀума ду, хӀунда аьлча и виъ стаг ийманехь чӀагӀлахь, церан тайпанаш иман дилар ду, уьш ийманехь чӀагӀлур бу. Ткъа уьш хӀун ду? Иман дилийтар ду-кх, дуй? Делан элча чӀогӀа оьгӀазвоьду, цо и къамел дича. Халид вац, цо, Ӏумаро: «Я РасулаллахӀ, и хӀун къамел ду цо деш дерг?» – олу. Шах, олу, кхетий, шен тур дуй, баччур доккхий, ша кортахь йоккху цунна, олу. Мунепикъ стаг ша ма вара, олий. А Халида олу: «Я РасулаллахӀ, – олу, – шен кортахь яккхуьйту цуьнга», – олу. Шега баккхуьйту цуьнга корта, олу. Мунепикъ стаг ша ма вара, олий. Оцу меттехь Делан элчано олу: «ДаӀхӀу, витий», – олу. «ЛаӀаллахӀу юсалли, ламаз деш хила мега цо», – олу. Юха шолгӀа олу Делан элчано: «Наха дуьйцийла ца лаьа шена», – олу. ХӀу, Мухьаммад шена улле бевлла болу накъостий буй, уьш бойуш бу боху дуй, и ца лаьа шена, олу. Хича со. ЛадогӀалахь. И накъост вацара, оцу Ӏумаригий, Халид вацара, цуьнга Делан элчано дӀаваккхийтинехьарий, дукха питана дӀадийр долуш дара. Ну, Делан элчано хӀун дина? Бакъахь дерг дина-кх цо. Бакъахь дерг хӀун ду аьлча, наха и къамелаш ца дайтар. ХӀун къамелаш ду? Делан элчано шена улле ваьлла волу шен накъост вийна бохуш къамел дац. И дезаш ца хилла цуьнан, ламаз деш волу стаг вуй, вийна цо боху дуй, иза а дезаш ца хилла цуьнан. Бакъахь дерг дина-кх цо цигахь. Амма бакъдерг хӀун дара аьлча, дан дезаш дерг хӀун дара аьлча, и дӀаваккхийта дара. ХӀунда аьлча Делан элчано олу, Ӏумар олу: «Оцу къонахчун тӀаьхье, оцу къонахчуьра хьабевлла бу хьуна», – олу цхьа нах. Цара деш долу ламаз дуй, цуьнга хьо хьаьжча, эра деш долу ламаз дуй хьуна кӀезиг хеташ. Цара кхобуш долу марха дуй, хьо цуьнга хьаьжча, эра кхобуш долу марха дуй хьуна кӀезиг хеташ. Цара Къуръан доьшур ду хьуна, Къуръанаш доьшур ду хьуна цара бан инзаре, Ӏамош, доьшуш, бакъ ду, хьо лагахула кийра дахана хир дац церан, то есть даггара хир дац, лар тӀехь цунах кхечу хир бац боху маьӀна ду цуьнан. Юха олу Делан элчано: «И нах буй», – олу, и нах. Церан заманна ша велча, чӀогӀа къиза бойур бара ша уьш, олу Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча оцу наха умматехь зе дийр долу дела. Делан элчано ма-аллара, и тобанчу яьржина юкъа ваххабисташ, хьабашисташ, хӀокху дуьнен тӀе мел берш. Кхетий? Делан элчано ма-аллара и тобанчу яьржина. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и дӀаваккхийтинехь, и пицар дӀадеа долуш хилла. Ну, Делан Элчано хӀун дина? Бакъахь дерг дина. И хӀун ду аьлча, Делан Элчанна дезаш ца хилла-кх наха дуьйцург хӀун? Мухьаммад шен накъостий бойуш ву бохург дуй, и дезаш ца хилла цунна.